Di'ak, ba ne'e ita lalika lakon tempu, ita hakat kedas ba ita-nia primeiru programa, mak ita sei konvida ita-nia Amu Bispu Dom Belo, atu bele mai dirije ita iha ne'e. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Maromak, ami agradese ba Ita-Boot, tama ami ne'e, bele hala'o loron independénsia ninian, ba dala 16, ami husu Ita-Boot, haraik bensa ba ami-nia rain, ba ami-nia maluk tomak iha Timor, nune'e mós iha liur, haraik bensa ba ami-nia jogadór sira-ne'e, ne'ebé ohin atu fó kmanek ba ami-nia rain, ami-nia pátria. Fó kbiit, fó matenek, fó isin-di'ak ba sira hotu, nune'e mós, através da kompetisaun ne'e, ami bele aumenta tan ami-nia unidade, ami-nia fraternidade, ami-nia domin, atu servisu ba ami-nia rain. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Obrigadu ba Amu Bispu. Timor-Leste, nossa nação, glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Pátria, pátria, Timor-Leste, nossa nação, glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Abaixo o imperialismo, terra livre, povo livre, caminho da revolução. Pátria, pátria, Timor-Leste, nossa nação, glória ao povo e aos heróis da nossa libertação. Di'ak, obrigadu. Loron ha'u. Keeper!